Boy. Boy. Nakita ko sa Facebook, kapag daw pogi, marunong mag-English. What do you say? Oh, wala. No understand you. Hold on. Tapos ito pa pare. Kapag daw pogi, marunong mag-bike. Oh, Oo. grabe. Uy, Justin. Nasaan na si Justin? Ito naman. Tara, Rides na. Grabe. No, Rides. Grabe talaga. Bikers na. Grabe. Grabe. Grabe talaga to. Rides. Ito pa. Pogi daw. Kapag marunong maglinis. Lo, nasaan na siya? Ulo. Naglilinis. Bodo. Lubog mo pogi. Grabe. Grabe. Good boy.